Chedi ni phai player ni abarim song trokatum KLNLF, UPLA, PDCK, KPLTR, KPLTD, lapen KPLTA matumpen, GOI lapen GOA yang bong MOS, surihini ra ingkoi raisi kacetokpon, pining surihini ra ingkoi ra plian ke, ingdeng ke thom ke chokar ni di phukla palong katalonpo. Hewan iglo lapen nili jungjung hin bende lang tumpan tuning ring tung labang song ne mangke la 2021 la so MOS la so abang kapacun pemit hekjia panabang bor inang po labang ni tung tung lapen la son taksi cadres leaders atau pan ongdung case to la so case putak tame pinangang deng bangke dolo non kijut jelang dol la so kijut jelang kapacun jelang atau pan case kapacun daprang ja pan bang council tum tame lapen state government tum tame lapen law and order tum tame ke claim dulu labang so long unan ke prapen kapacun dapan puame alam timang sipindiwan lo la sila nitum labang so me tame chuning rilo labang so ke sa prapjin pet pacun nang po lalo lapen rehab puthak bangke MOS close angding ki tokdo montame nitum ke theklong bangke ongdung angding bangke rehab kichun namde dolang hala siala mangso close ating pen kapacun ejiapan council tum matha peme nangi lapen kamatha peme nangi puni tungke pu odeng ke lahilo MOS 2021 long bangke autonomous council CM amethang masi signatory ke mana bang pulo laposi song trokatum der responsible kali lapen alang li tame lapen council tame responsible do lasa arpudo ko posi reheba puthak katiki tame ba sakuri tame lapen kapre kawar sai kipi tame council pen ke claim unang deng ana bangke song claim barim tumpan cadres atau pan warsai pada rehab bangke pipon nangi po bangsi piniame pen klanglo lapen laso budak sini li alang tumpan me chuning poning tung ningkang sam pokrong bangke ong oke puda mathayo mansa me isi hinia bangke council hin pen kasira bang kido bangke lahelo la council hin pen kamatha ke teklong bangke suri phokyap anuti na pan akirap pilo la bang isilo thetan lo ta hai mene council pen hin bangke sipani to hin pen bangke lana suri phokyap ke akedor akirap kali laposi kapre kerawa towar dolang pulote claim bari makeda sompan kelang pon akenang soddo po bangse intum pudaming tung lapen MOS council long isya department do la so MOS is department pensi implementation puthak kapacun damja puthak ake hai dilip tirang SS alangli hin pensi MOS angdeng ka singwai angdeng tame alangli pensi singwai rapet claim down rapet claim lo lapen lang tum close ating pen angdeng kapacun jo palangli hin pen kabor ini tum tek pon long lo lapen lawang so angdeng pensi ahut pen ipong ni CM Karbianglong alangli pen tame MOS kapacun dapan isi hini ka singwai lapang le tek pon long lo la ansin itum thek bon long chodang la pen state government pen hin bangke non ningkan ke thom ke choklo stame state government pen MOS saputhak kang nirap kasing waira kapachun ye pan ko bangke ni tum thek long lelang ni ke la ni tum song trok pe chitok la so accord peace accord long la MOS 2021 long la do lo 3.5 dan 3.6 la bang ni tum ka do we karbia phan kira ponje phanda kamatha ponsi ni tum song tropen isi ka chitok do la bangge isi bang 3.5 lo la halada ki do kar bitum anta ST status recognize kalilang la sila so bang India government pen ni tum chitok lo la tum prabjin pen implement pu la so implement prak asap so ka siksa bang la lo ladak kar biang long do buru atum ta ladak ST hills la so adimana tum doko la posi asap so la som technical si problem doko posi la isi apor nang kok lo hes tami ni tum pulo isi time bound pen la so la bang implement nangi pula pen India government tum kroilo tami la bang ni tum midyang no la pen publicly ni tum la bang pachini tum te la hesi la pen ge 3.6 lo bang ge ada ke do kar betum lana ni ke panchayat pen claim mom lo he panchayat la pen la bine MLA tum la pen MP tum claim mom lo sitami methang karbitum si methang si development akam la pen kapre ka chingtur akam claim ji puni tum India government phan la pen sam government phan ala ni pistok suni tum demand dun lo ni tum song trok tum chingrum pet pen si ke India la pen Assam government tum kroilo la si la 3.6 mone karbi welfare autonomous council ke prabjin me hadak sengko la bang ni tum
prabjin ben singko puni tu pan biltan nangli lo MOU, MOS 1, MOS 2. Itu ni kan aru kam der lah. तो लगे पार्लियामेंट लोग सेशन दुलते लगे एमनी फिट को गेला जोंग सी एमनी बुलते गेला आर्टिकल 244 within bracket 2 labang ta implement ko la bulte kado we phan bange kisuman mage direct ladak chiwan unpo itu central pen T1 la so preamble long ta ke top do nitum 244A la so chi song mang nitum ing tomte la pen nitum non la hai pom si nitum chingwai pom lo chi thik pom lo la pen mo la bang prabjin pen nitum step deng ko la autonomous stair puta ka chi Tong do kipomi man mon ibang journey matik belek party tong pini to chukap. la ke nitum situation lang det po nitum BJP doer nang pu alam ge ave ge lagi BJP ge nitum ge BJP long churam ta churam UI ba congress long ta churam UI PSSC long ta churam UI nitum ge independent six organization ge independent nitum siapor nitum stamin nitum time and situation langi time and situation jong si favorable pulte nitum ge engke mission step sideng thank you all 21 aningkan nitum song trok jelang si India government Assam government lapen Karbinglong Tumas Council pen song trok jelang si nitum agreement cetok lo Karbinglong Farman lasi pini bangke ningkan ke thom kecok lasi nitum la bangso ningkan thom kecalok si kecok si katalon lasi nitum leader doan phan hang si nitum song along gitu kecun ce pen nitum ko son si mane song cetok det pen nitum ko son si kereng nai ma pola hai pen si pini bangke bidi suri ke cipi kesalam bangke nitum non da government jiki waila lasi kesa bangke da sonido isu bangke hainas lapen isme non hainas lasi non hainas ana bangke latum pajudlo tapi hainas mane hala bangpan abob suspect lo hai abob kona de bom der komane phan kidnap mat pachilot lahai bangke hainas latum pali lo lasi hainas kes bang latum non police investigate bom lang lasi latum non kendep ne dar lo hai sami hala so kes bang non sabso latum government tum bang chingwai bom lang lasi hala ta jupi judapo pani sini tum chingwai lo hai je non 70 ne an ke tum akese pajudel lo hai lasi non ako 70 akese bang aphai bang ali hai akese bang non ako 70 pajutupu pusi nang ichang kali nang le karuta mesen lo ye alama ning yang jiwi bang Karbinglong ke combination bang agreement dolo pule dedi ka sorsar tum pik lata holam ben hala tum ka sorsar ta hedi ju arjumeo sitame ka sorsar we ka tum ta la tum ta tensit for all pe phanang pu chok chimati la tum ta athak bonam thegi ma theki apeni tum chi tok nang ko kopi pot ma la ke hala jitu ni tum manang pu dun wek tum ta chini je ni tum ni hanghe ke tensit pen pidai buke sitame isia system pen lo je alar bangke itum Karbinglong dobong Thomas Council ke reservation kali ST phan ta nitum bangke chitok bang lo pulo je nitum kon lo 35 seat bangke nitum Karbinglong so nai pusin tum chitok lo lasi non laso Karbinglong so 35 chitok der bangke latum seat bat mati 45 ni seat bati mati lasi 10 seat bangke open for all pinang ko bang lo pulo je Karbinglong ke Karbiat kali da bangke da tu lasi athi India ronong bangke ini bada kai phan pareng ngong nang puke paisa na bipe ba det solai longle lasi det ke solai pulote kaddo go khai de nang pusi latum pulo je 100% si tum diman lo same 100% ke upay velo 35 thala pilo po 10 bangke lage nang tum reservation bi nang lo open for all pu ate ni tum chidi lo he ye dang inglong so ke itum si ong mati nok ta kada long tin ta bang khai du gal mati non ta me bang khai nang pat ulu pu same ko sanang pat lo di lasi ni tu matha la hela ke chojor pu bang nang pu bang la ke chokchi aposu ke jor kali lage athe ke chojor ya arak ko pilu tu Karbinglong chojor ke itu adhikar ta ve aku pikam lage jor aku hala tum da nang chojor det punang puta adhikar ave aposu ke je hala tum da Karbinglong sor mati ye kapre tum xyz ta nang pu la song kep o song throk tum bang ke sit kep chojor det ente alang tum ke kopi lo eklem theke di ni tu manang sorsar bang enu ne lo he lage ton sorsar no sita me hala tum mithana jima tha ame hang keng tong kopi lo di ni puji he hala non ke hangjo tum di ni tumang sorsar tum piniar ni Karbi phan pilo wat theke di ni tum ga 35% bang ke reservation man thek lo hala tum pilo man theke hala tum ke kali galang ta ka hili dun lo asong men upel he tala son dopik ka hili dun tu nasi la bang ke ningoi me melam he je ni tum laan hele kaman che song pe ni tum foreign pen ti tum dolo hele kaman che song det pen aphi aku ni tum ke tok chok che henten punang pudun bang ke ningoi la kalam lo he sita me la ke ni tum malam phan direct ningoi he ta chima thanang pu lan cho lam bang ke di he di ni tum che theklong bang la pulo lak lipi da long lo
anpar ke non ason la gopene kopela soinik school tang ho gopene solar tang ho pen ke la package mukha hai package mukha nang li lo anpar ke la B.Ed college sa gohala ke ba hamre long kimbom lo sonak thak si non ke bang jelang arni bang ke nitum kaprek scheme hai la tanang li po non nang li tulang hai pela prime minister ta bang lo mati la se prime minister long i somang bong ke la B.Ed college ke tang lo hai teng bom lo lai thek long lo hai anpar nitum kes mukha nang withdraw pilo lahai da ningarong lo hai pena kono recently pini SP bang pulo je song pho tum bang ke mane stipend long lelang na se so stipend bang ta non cikloni pena philo dang te nang pipo busi bu hai ciklon tom tom pan na se lahai lo hai non magi thek long bang ke aku la ke klaus suppose la ke political metar pinak mati nili tum ke chitok der lo umpare baki la government tum kam lo hai Oke, ini tuh thang tadi puduno. Teka citok lah son bos tuh je. Agensi tuh apa dulu? Agensi pakai ke citok bos tuh. Dari kuma tak lalu citok tang lo pulut alam lalu. Asih, ini tuh ke citok der lo. Asih, baki bangke lah government tuh akam lo. Pen government tuh ta, ini tuh mata alam lo he. Jadi lah non BJP tuh non ingkan ketom government soleh bom lah surti mana kado gue. Ini tuh kali lo he. Lah non son all India lo ke citok tuh mantap me. Cundun lapi, pusin tuh ning te tuh he.